Galati a tumpi 4. Ka sim duhmi cu hiti in a si: Fa pakhat cu a pa ih roco ṭhehtu ding le ziang hmuahhmuah a neihtu ding va si hmansehla, nauhak a si lai ahcun sal bangtuk in tuam a si. Nauhak a si ruangah cun a pa ih tikcu a timi a kim hlanah cun a kilkhawitu le a thilri a tawlrelsaktu an um. Cuvekin kannih khal thlarau lam ih pitling kan si hlanah cun lei le van ih thuneihtu thlarau pawl ih sal kan si. Sikhalsehla tikcu tinmi a thlen tikah Pathian in a Fapa a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih Judah daan hnuai ah a nung. Cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih kan cang theinak dingah a si. Cule a fale nan si langternak ah Pathian in a Fapa in Thlarau cu kan thinlung sungah a run thlah. Kan thinlung ihsin, "Abba, ka Pa," tiah a autu cu cuih Thlarau cu a si. Cuti a si ruangah sal nan si nawn lo, fa nan si zo. Cutiin a fa nan si ruangah Pathian in a rocotu ah a lo tuah zo. Paul in Galati Khristian zawn a ruah. Hlanah cun Pathian nan rak thei zo, curuangah Pathian a si ngaingai lomi ih sal nan rak si. Sikhalsehla atu ahcun Pathian nan thei ngah zo, asilole Pathian in a lo thei ngah zo kan ti pei. Cuvek hnuah ziangtinso kha bangtuk thlarau ṭonṭaih le ṭhathnemnak nei lo pawl hnen ih kir nan duh sal? An sal si sal ding cu ziangah so nan duh? Nannih cu ni hleice, thla hleice, caan hleice le kum hleice nan nei ih olh nan hmang. Nanmah zawn ruatnak ah ka thin a bang. Nan hrangah zonzai ih ka tuarmi hmuahhmuah cu thullo lakah a cang ṭheh ding ti hi ka phang a si. Ka u le nau tla, nanmah bangin ka um zo. Nannih khal daan ih thu ahcun keimah bangin um ve uh, ti ka lo dil. Atu tiang ka parah siatnak nan tuah hrih lo. Nan hnenah a hmaisa bik Thuthang ṭha ka phuang ah khan ziang ruangah a si ti cu nan cing lai ding ka nat ruangah a si kha. Ka harhdam lonak cu nan hrangah thilrit zet a si ko nain nannih in in hmuhsuam lo ih in dungtun siang lo. Cuai ah vanmi bangin siseh, Khrih Jesuh bangin siseh, in thlunter ih ṭha zet in in zoh. Culai ahcun nan lung a rak awi zet hnih, atu ahcun hlan vek nan si nawn lo. Ziang nan cang ṭheh? A cang theimi sisehla nan mitmu hman phorh tahratin in pe siang ding ti cu keimah rori in ka sim ngahmi a rak si. Atu ahcun thudik ka lo sim ruangah nan ral ah ka cang riangri maw si? Midang pawl in nan hrangah an lo ruat zet a bang nain an tumtahmi ngaingai cu a ṭha lem lo. An tumtahmi cu keimah le nanmah hi ṭhenter ih nan hrang ih zawnruahnak an neih vekin nannih khal in an hrangah zawnruahnak nei in anmah ṭantu si uhla ti hi a si. Cubangtuk zawnruah awknak neih cu tumtahnak a ṭhat ahcun a ṭha zetmi a si. Nan hnenih ka um sung hrang lawngah si loin ziangtik khalah a ṭha ringringmi a si. Ka duhdawtmi ka fale pawl, nunau in nauhrin nat a tuar vekin Khrih hmuihmel nan sung ih a sem hlan lo ka tuar sal hrih ding a si hi. Atu ah hin nanmah thawn um tlang sehla ka va duh so. Cule ka aw ka tla a dang deuh ding nain ka mang nan bang zet a si. Hagar le Sarah tahṭhimnak. Nanmah lakah daan hnuai ih um duh hrih pawl thu ka lo sut hnik pei. Daan ih a timi hi nan theih ngah ngaingai lo maw? Daan cabu cun Abraham in fapa pahnih a nei. Pakhat cu a salnu in a hrinsak ih a dang pakhat cu a luatmi nunau in a hrinsak a si, a ti. Salnu ih hrinmi pa cu fa dang hrinkeel vek ih hrinmi a si, sikhalsehla a luatmi nu ih hrinmi fapa cu Pathian thukamnak ruang ih neihmi a si. Hi pahnih thu hi tahṭhimnak ih hmang theimi an si. Nunau pahnih hi thukamnak pahnih caan ai an si. Saltannak ih fa a neihtu Hagar cu Sinai tlang ih pekmi thukam a si. Arabia ram Sinai tlang ai ih a dingtu Hagar cu Jerusalem khuapi aiawhtu a si ih a fale pawl cu saltannak sung ummi an si ṭheh. Sikhalsehla vancung Jerusalem cu a luatmi nu a si ih amah cu kan zate ih nu kha a si. Ca Thianghlim in, "Nang nucing na lungawi aw, nau hrinnat a tuar dah lo nu, lungawi aipang in au aw, ziangahtile tlansan zomi nu in a pasal thawn a umtlang ringring mi nu hnakin fate tam sawn a nei ding," a ti. Ka u le ka nau tla, atu ahcun Isak bangin Pathian thukamnak thawn in hrinmi Pathian ih fate nan si. Culai ahcun minung daan vek ih hrinmi fapa in Pathian Thlarau thawn ih hrinmi fapa cu a hrem. Atu khalah cuvek thotho in a si. Asinain Ca Thianghlim sungah ziangtinso a um? "Salnu le a fapa cu dawi hlo aw, ziangahtile salnu ih fapa le a luatmi nu ih fapa cu an pa ih roco tlangtu an si thei lo ding," tiin a um. Curuangah ka u le ka nau tla, kannih cu salnu ih fa kan si lo, a luatmi nu ih fa kan si. Galati a tumpi 4.